ampippisanga urusukku, tau ambissai yangasenna kabottokangku singara' narungang kabajikangku. Ammakku, tau angngissengi je'ne' matangku, tau ampalambusukkanga ruang cempongku, tau angngarukanga yangasenna dosaku. Manggeku, mange yangasenna tallasakku, mange-mange ampakalompo namanna taccini' singara', tamana bilang titi songo'na, tamana itung mangngang bukunna, passanjinna mange ri ana' tamakanasayanna. Tau toaku, ammentenga ri dallekanta, anni'gala' tojeng ambaenteng yangasenna kabajikanta, namanna kalewang la'bu, namanna cidu' badi', namanna tarampiso kudallekang, tamakumunduru' kudallekang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.